Mo fakamālō atu ʻOtua koeʻuhi ko e monū ʻo e taimi ʻoku mau kei ʻinasi ai ke fai homau fakahinohino ʻi hoto māfimafi mei hoʻo folofola he Tohi Tapu, ʻa e ngaahi meʻa ʻoku pau ke mau tui ki ai mo e ngaahi meʻa ʻoku pau ke mau moʻui ʻaki ko e kakai ʻo e lotu Tohi Tapu. ʻOku mau kole ke tokoni mai ʻOtua ke hoko ʻo pehē ʻi he ngāue ʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate kimautolu, Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko pē mei he fale ni, kae ʻatā mo mau Maʻafu Palu, fakahoko atu pē ʻetau polokalama fakauike ko eni, ʻetau haafe hou mo e kāingalotu Tohi Tapu, pea talitali lelei kimoutolu kotoa pē siʻotau ngaahi kāingalotu, tautefito ʻetau kāingalotu ko eni he vahaope, tauange ʻoku tau tolu maʻu ai pē ha fakafetaʻi ki hotau ʻOtua. Koeʻuhi he ʻoku ʻaʻana pē ia e fakafetaʻi mo e fakamālō ia. Ko e lelei mo e kovi mo ʻene lau Siope, te tau tali pē ko e lelei, ʻikai ke tau tali e kovi meiate ia. Fakatou matavai pē e lelei mo e kovi meiate ia, pea ko ia taau mo kitautolu fakafetaʻi. ʻOku ou fakaʻamu ke tau kiʻi tuʻu heni ʻo vakai ki he kau fakamoʻoni ʻo Sihova, pe ko e Jehovah Witness. ʻA e ngaahi meʻa naʻa ku lele atu ʻi Tonga ʻi ai ko e konifelenisi ʻo mamata ki he, ʻio, kimuʻa he konifelenisi naʻa ku ʻi ai he meʻa ko e kātoanga Kuini Sālote. Naʻa ku mamata ki he tuʻuaki ʻo e ako Tohi Tapu taʻetotongi, free Bible course. ʻOku tuʻu he tomuʻa ko e Tonga High School, malaʻe, tomuʻa malaʻe kula hanga atu ki he Tonga High School. Pea u fakakaukau, he ko ʻetau ako foki ko eni Graffiti, ʻoku ako taʻetotongi. Pea u pehē naʻa ko e hā e tuʻuaki ʻetau ako e Graffiti. Pea u ʻi ai ha taha ki tuʻu, tā ko e tuʻuaki ʻo e Jehovah Witness. ʻOku ʻi ai ʻenau ako Tohi Tapu taʻetotongi, ʻa ia foki he ko ʻenau meʻa ʻe fai te nau hanga leva ʻo akoʻi ʻa e kakai tokua heʻenau anga ko ē ʻenau fakakaukau ʻanautolu ke fakahinohino e Tohi Tapu ki heʻenau meʻa ʻoku nau tui ki ai. Pea ʻikai ngata ai, ka naʻe ʻi ai pē mo e fiemaʻu naʻe ʻomai kiate au ʻe ha taha kau taki lotu ʻo e ngaahi siasi ʻi Tonga, ʻoku nau fai ngaahi ngāue fakaʻevangeliō, ʻoku nau ongoʻi ʻoku kiʻi mālohi e ngāue ʻa e Jehovah Witness ʻi Tonga he taimi ni. Nau ʻalu holo he ʻū ʻapi. Pea, ko e ngata pē foki ʻanautolu ka ko e Māmonga, ko e mahino ʻaupito ʻenau ʻalu holo, pea mo e talamai pē tokotaha kiate au he kiʻi kāingalotu ko ʻoku tauhi ko ē ʻi Tonga. Naʻe afe ange e ongo finemātuʻa. Ko e ongo finemātuʻa ʻo e fakamoʻoni ʻa Sihova, pe ko e Jehovah Witness ʻi honau ʻapi ʻo fai ʻena fakamoʻoni kia Sihova. Kae kehe, ʻoku ou moʻoni foki ko e taha eni e nunuʻa kovi ko ē ke tau akoʻi ʻetau fānau mo e toʻutupu ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Pea ʻoku tau ʻomai tautolu nautolu ke nau ō mai pē nautolu ʻo fai kiʻi hakahaka mo e hā e kiʻi faiva tulama mo e action song nau ō mai. ʻIkai ke nau ʻilo taha ki he Tohi Tapu, ʻikai ke nau ʻilo taha ki he tefitoʻi tokāteline ʻoku tui ki ai hotau siasi. Ko ʻene haʻu e ngaahi siasi ko ē hangē ko e Māmonga mo e Fakamoʻoni ʻo Sihova mo ʻenau kiʻi toʻotoʻo meʻa lalahi mai ngaahi potu folofola hokohoko lelei pē ia ke fakamatala e meʻa ʻoku nau tui ki ai. Hangē ʻoku fakaʻohovale ia ki hotau kakai mo e toʻutupu ko eni ʻoku nau nofo holo pē talu ʻenau nofo nautolu he siasi, ko e polokalama pē ʻa e toʻutupu ko e ako faiva pē. Pea ne afeʻi leva ʻetau fānau mo ʻetau ngaahi fāmili ʻo nau afe ki he ngaahi tui hala ko eni. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke uki. Ko e meʻa mahuʻinga ko eni senituli hono tolu ko eni ʻo e lotu, ʻe foki mai e lotu ki ʻapi. Meʻa ʻoku talanoa ki ai e tohi Palōvepi. Kamata pē ʻi ʻapi. Ongo mātuʻa, tamai mo e faʻē, te mo lea ki homo fānau, tama, taʻahine, fanongo ki he ngaahi akonaki ko eni. ʻAi ke moʻui ʻa e lotu fāmili ʻi ʻapi, ko e ʻuluaki meʻa ia. Senituli tolu e lotu. ʻAi ke moʻui e lotu fāmili, lau e folofola ai, pea ke lau ʻe koe vahe ʻe fā e Tohi Tapu ke ʻosi e Tohi Tapu tuʻo taha he taʻu. He taʻu kotoa pē. Tau laka ko eni senituli hono tolu. Ko hono ua. ʻAi ke ke maʻu e talanoa tefito e Tohi Tapu. Talanoa tefito e Tohi Tapu, mahino ʻaupito ko e talanoa pule ia ko ē, ʻoku ne taʻofi kitautolu mei heʻetau hē ki he ngaahi fakaʻuhinga ko ena ko e toʻotoʻo meʻa lalahi mai e Māmonga, toʻotoʻo meʻa lalahi mai e Jehovah Witness. Ko e talanoa kakato eni e Tohi Tapu ʻoku pehē ni. Naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua e meʻa kotoa pē he kamataʻanga, Sēnesi vahe 1 mo e vahe 2. Pea tō e tangata ki he angahala, Sēnesi vahe 3 ki he vahe 11. Naʻe ui ʻe he ʻOtua ʻa ʻEpalahame ke kamata ai hano kakai tonu ʻoʻona, ko e koloa kānokato ia ʻa e ʻOtua, ko e kakai fili ko ʻIsileli, pea ne fai e ngaahi palōmesi ʻo e fakamoʻui kia ʻEpalahame. Ko e palōmesi ʻo e fonua, ko e palōmesi ʻo e puleʻanga lalahi, ko e palōmesi ʻo e fakamonūʻia ʻiate ia e ngaahi faʻahinga kotoa pē ʻo māmani. Kae kehe, pea hoko mai leva meia ʻEpalahame mo ʻIsileli ki he, ko e talanoa ko ʻEpalahame, Sēnesi vahe 12 ki he 9 ʻo e 9. Hoko mai leva mei ai, talanoa e kau palōfita meia ʻAisea kia Malakai, ʻoku nau sio fakalaka mai ki he meʻa ko ē naʻe ʻuhinga ki ai, ki he taimi ʻe hoko mai ai ʻa e tokotaha. Ko e tokotaha ia te ne hanga ʻo tataki kitautolu ki he fonua, ko e tokotaha ia te ne hanga ʻo fakakau kitautolu ki he puleʻanga lahi ko ē naʻe talaʻofa kia ʻĒpalahame, talamai ʻe Tēvita, ko e puleʻanga ia ʻoʻona, he ko e tuʻi ia e puleʻanga ko ia, pea ko e tokotaha ko ia te ne hanga ʻo fakamonūʻia kitautolu, ʻa ia ko Sīsū Kalaisi leva ia. ʻA ia ʻoku hoko mai Sīsū Kalaisi he talanoa kia Mātiu kia Sione. ʻOsi ko ē hāʻele ʻa Sīsū Kalaisi ki langi, kamata leva he vahe ʻuluaki ʻo Ngāue, ʻo lele ki he vahe 20 e tohi Fakahā, ko e vahe 20 e tohi Fakahā, ko e talanoa ia ʻo e fakamaau. Ko e vahe ʻuluaki ʻo Ngāue, ko e hāʻele hake ʻa Sīsū. Ko e foʻi kuonga ko ia, vahaʻa ko ē ʻuluaki hāʻele mai ʻa Sīsū ki he hoko mai e fakamaau, ʻoku ui ʻe he Tohi Tapu ko e kuonga fakamui, ʻa ia ʻoku tau nofo ai. Ko e taʻu eni 226 ʻetau nofo he kuonga fakamui. ʻA ia ko e kuonga pē ia kimuʻa he toe hoko mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tau kei tatali pē ki ai. Pea hoko ko e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, ʻa ia, pea hoko leva e fakatupu foʻou, ʻa ia ko e talanoa ia Fakahā vahe 21, vahe 22. ʻOku ou fakaʻamu ke puke maʻu e talanoa, ko e talanoa kakato e Tohi Tapu. Ko e fakatupu, tō, huhuʻi kitautolu, fakafou mai ʻa ʻĒpalahame, mo e talanoa e kau palōfita, Sīsū Kalaisi, pea tau nofo eni he kuonga fakamui ʻo tali ki he toe hoko mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kae kehe, ko e Sihova Witness, ko e kau fakamoʻoni ʻo Sihova, ʻoku fakamatala ko eni ko e maʻu mei he taha ʻo e ngaahi website ko ē ʻi he ʻinitaneti, ʻoku ui ko e Gospel Coalition. Ka ʻoku fakamatala e tama ko eni ko e ngaahi meʻa eni ʻe 11 ʻoku taau ke ke ʻilo ʻo ka afe atu ʻa e Sihova Witness ʻi homou ʻapi. Ke ke ʻilo ko e meʻa ʻoku nau tui ki ai, pea mo e anga ʻene fehangahangai mo e Tohi Tapu. ʻUluaki, ko e huafa ʻo Sihova. ʻOku tui ʻa e Sihova Witness, pe ko e fakamoʻoni ʻo Sihova, ko e huafa ʻo Sihova ʻoku taha pē. Ko e huafa ʻo e ʻOtua ʻoku taha pē, ko Sihova. Sihova pē, ʻoku ʻikai te ne hoko hano huafa kehe. Ka tau ngata ki he Tohi Tapu ʻoku tau ʻilo, ʻoku lahi e ngaahi huafa ʻo e ʻOtua. Ko Sēnesi vahe ʻuluaki, ʻa ia ʻoku mahino pē eni ʻikai ke nau ʻilo ki he motuʻaʻi lea faka-Hepelū ko ē naʻe ʻikai tohi ai ʻa e Fuakava Motuʻa. Ko e huafa ko ē ʻoku ngāueʻaki ʻe Sēnesi vahe ʻuluaki veesi ʻuluaki, kamataʻanga naʻe fakatupu ʻe ʻElohimi. Ko ʻElohimi, ko e huafa ia ʻe taha ʻo e ʻOtua, Sēnesi vahe ʻuluaki veesi ʻuluaki. Sēnesi vahe 17 veesi ʻuluaki, ʻa ia ko e hāʻele mai ko ē ʻa e ʻOtua ko ē kia ʻĒpalahame, pea ne talaange kia ʻĒpalahame, ko au ko hoku hingoa ko ʻEla Sātai au. ʻA ia, kamata ko ē vahe 17 veesi ʻuluaki Sēnesi, taʻu 99 ʻa ʻĒpalahame he taimi ko ē pea hā mai e ʻEiki ki ai ʻo ne talaange, ko au ko ʻEla Sātai au, pe ko e ʻOtua Māfimafi au. ʻA ia, sio, hono huafa ʻe taha. ʻA ia, ko e ʻuhinga ko e meʻa ʻoku talamai ʻe he ʻOtua ko hono huafa ē, ko ʻEla Sātai. Ko e Saame 8 veesi ʻuluaki, pehē Saame 8, ʻE Sihova, ko homau ʻOtua. Ko e foʻi lea ko homau ʻOtua ko e ʻAtonai ia. Ko e huafa ʻe taha ʻo e ʻOtua ko ʻAtonai. ʻUhinga pē foʻi lea ʻAtonai, foʻi lea faka-Hepelū pē. ʻAtonai, ko hoku ʻEiki. Ko e talanoa ko ē ʻoku hā ʻi he 1 Sāmiuela vahe ʻuluaki veesi 3 ki he toutou haʻu ʻa e ongo mātuʻa ko Sāmiuela, fai ʻenau lotu, naʻa nau ō mai ʻo lotu, mo fai ʻena feilaulau ki he ʻOtua ʻo e ngaahi kautau. Pe ko Sihova Sāpaoti, ko hono huafa ia ʻe taha, Sihova Sāpaoti. Ka mou toki manga mai ki he Fuakava Foʻou, ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo ngāueʻaki e huafa Tamai. ʻI he ko e lotu ʻa e ʻEiki, mou ka lotu pea mou pehē, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani. 1 Kolinitō vahe ʻuluaki veesi 3, talamai ʻe Paula, kelesi mo e melino mei he ʻOtua ko ʻetau Tamai mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia, ʻoku ʻikai ko e huafa pē ʻo e ʻOtua ko Sihova. Moʻoni ʻoku tau fakamatala ki he ʻuhinga Sihova, ʻoku lahi hono ngaahi huafa ʻoʻona ʻi he Tohi Tapu. ʻElohimi, ko ʻEla Sātai, ko ʻAtonai, ko e ʻEiki ʻo e ngaahi kautau, pe ko Sihova Sāpaoti, ko e Tamai ia ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko hono ua, ko e Tolu Tahaʻi ʻOtua. ʻOku tui e Sihova Witness, pe ko e fakamoʻoni ʻo Sihova, ko e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻoku taʻefakatohitapu. Naʻa fakakaukau, he ʻoku ʻikai ke ʻasi e foʻi lea ko ē he Tohi Tapu, ʻoku ʻikai ngata ai, ʻoku ʻikai ke fakamamafaʻi he Tohi Tapu ʻa e taha, ʻoku ʻikai ke fakamamafaʻi he Tohi Tapu ia ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua, ka ko e Tahaʻi ʻOtua pē. Ko ʻenau tui ia, ko ʻenau tui taha tofu pē ʻOtua. ʻOku ʻikai ke kau ʻa Sīsū, ʻikai ke kau e Laumālie, te tau tuku fai, tau ʻilo ki ai. Kae kehe, ko e moʻoni ia ʻoku taha tofu pē ʻOtua, ko ʻAisea vahe 44 veesi 6, ʻoku folofola e ʻOtua, ko au e kamataʻanga, ko au e ngataʻanga, ʻoku ʻikai ke toe ha ʻOtua ka ko au pē. ʻAisea vahe 45 veesi 18, ʻe ʻOtua ʻoku ne talamai kiate kitautolu, ko au pē ʻOtua, pea ʻoku teʻeki ai ke toe ai mo ha taha. ʻAisea vahe 46 veesi 9, ko au pē ʻOtua, pea ʻoku ʻikai ke toe ha taha. Ko au e ʻOtua, pea ʻoku ʻikai ke toe ha taha ʻe tatau mo au. Ko Sione vahe 5 veesi, sorry, Sione vahe 5 veesi 44. Pehē ʻe Sīsū, ʻe anga fēfē hoʻomou tui, koeʻuhi ʻoku mou tali ʻe moutolu e lāngilangi mei he taha ko ē. Ka ʻoku ʻikai ke mou kumi ki he lāngilangi ʻoku haʻu mei he Tahaʻi ʻOtua. ʻA ia, naʻa mo Sīsū, tui pē Sīsū ki he Tahaʻi ʻOtua. Ko Paula foki, 1 Kolinitō vahe 8 veesi 4, ne talamai ʻe ia ko e ʻaitoli ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia. He ʻoku ʻikai ke toe ha ʻotua, ko e taha pē ʻOtua, ʻoku ʻikai ke lau e ʻaitoli ko ha meʻa. Lau ko ē Sēmisi vahe 2 veesi 19, foʻi veesi ko eni ʻoku lau ʻe he Māmonga ko e taha e fakamoʻoni ko ē, ko ʻetau tui ko e taha e ʻOtua, ko ʻetau fakakē taha e ʻOtua ʻoku tokua ʻoku hala ai. Ka ʻoku talamai ʻe Sēmisi, ʻoku tonu ia. ʻE Sēmisi vahe 2 veesi 19, ʻoku ke tui ʻoku taha pē ʻOtua, ʻoku lelei ia. Naʻa mo e tēvolo ʻoku tui pē, ʻa ia ko hono moʻoni foki. ʻUhinga Sēmisi, kapau ko hoʻo tui pē ia ʻoku ke maʻu ʻe koe ʻoku ke tui ngaahi meʻa totonu. Hangē ko e ngaahi meʻa ko eni, ko e taha foki ia e palopalema ko eni loto Tohi Tapu ko eni ʻoku ou malangaʻi atu. Ke tau lau tautolu tui ki he ngaahi meʻa totonu ko ē Tohi Tapu, ʻoku ʻikai ke lelei ʻetau moʻui tautolu, ko e tatau tofu pē e tui ʻa e tēvolo. ʻOku fiemaʻu ke fanauʻi foʻou ʻetau moʻui tautolu mei loto. Kae kehe, ko e taha e ngaahi fakamoʻoni ko ē ki he taha, ko e kau nau toko tolu. Moʻoni ʻaupito ko e tolu ʻOtua. Ko e toko tolu, tahaʻi ʻOtua. Toko tolu ʻi he tahaʻi ʻOtua. 1 Pita vahe 1 veesi 2, ʻa e talanoa ʻa Pita ki he hā ko ē ʻa e toko tolu. Fakatatau, ʻa ia ko ʻene fakamoʻui kitautolu, fakatatau ki he muʻaki ʻafioʻi ʻa e ʻOtua ko e Tamai. ʻO fakafou mai he ngāue fakamāʻoniʻoni ko ē ʻa e Laumālie, koeʻuhi ke tau talangofua ki he taʻataʻaluluku ko ē ʻo Sīsū Kalaisi. ʻA ia, sio, ngāue kātoa e toko tolu hotau fakamoʻui. Naʻe muʻaki ʻafioʻi kitautolu ʻe he Tamai, pea fakatapui kitautolu, fakamāʻoniʻoni ʻe he Laumālie, pea luluku ʻaki kitautolu e taʻataʻa ko ē ʻo Sīsū Kalaisi, koeʻuhi ke tau hoko ai ko hono kakai. ʻA ia, ko e talanoa ʻoku nau toko tolu, ē? Ko e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, nau ngāue fakataha kotoa pē ki hotau fakamoʻui. Ko Sīsū, naʻa mo Sīsū, talanoa pē ki ai Sione vahe 20, veesi 28, ʻe lau ko ē ʻa Tōmasi, ko hoku ʻEiki mo hoku ʻOtua. Naʻe ʻikai ke hanga ʻe Sīsū ʻo taʻofi ʻa Tōmasi, mahino leva kiate kitautolu. Naʻe tali ʻe Sīsū hono ui ia ko e ʻOtua. Hepelū vahe 1 veesi 8, talamai, pea ki he ʻAlo, ʻa ia ko e folofola eni ʻa e Tamai, ki he ʻAlo. ʻOku ne hanga leva ʻo ʻomai ki he potu folofola ko eni mei Saame 45. Ko ho taloni ʻe ʻOtua, ʻoku taʻengata pea taʻengata. ʻA ia, ʻoku lau ʻa e ʻAlo ʻe he ʻOtua ko e Tamai, ko e ʻOtua. Ko e toko tolu ʻi he tahaʻi ʻOtua. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni foki, ʻoku lau pē mo ia ko e ʻOtua, Ngāue vahe 5, veesi 3 mo e 4. ʻA ia ko e lea ko ē ʻa Pita ko ē kia ʻAnanaia mo Sāfaia. Naʻe anga fēfē hono hanga ʻe Sētane ʻo fakafonu homo loto ke mo loi ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo mo taʻofi e paʻanga naʻe tonu ke mo foaki. ʻA ia, ko e loi ki he Laumālie Māʻoniʻoni, pea pehē leva ʻe Pita he veesi 4 pē, ʻoku ʻikai ko hoʻomo loi ki he kakai, ka ki he ʻOtua. ʻA ia, naʻa mo Pita, ʻaposetolo, ne ʻilo ko e Laumālie, ko e loi ki he Laumālie Māʻoniʻoni, ko e loi ia ki he ʻOtua. ʻA ia ko e ʻOtua. Ko e ʻOtua ʻoku taha pē, ka ʻoku nau toko tolu, toko tolu, tahaʻi ʻOtua, ko e tahaʻi ʻOtua, ka ko e toko tolu. ʻOku nau maʻu kotoa pē ngaahi anga ʻo e ʻOtua, ngaahi meʻa mahuʻinga ʻaupito, ko e anga ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻafio he potu kotoa pē, ʻoku lau ki he ʻOtua Saame 139 veesi 7, lau ki he Laumālie, te u hola ki fē mei ho Laumālie, te u hola ki fē meiate koe, mei ho ʻao. Ko e lau ki he Laumālie. Ko e, ʻa ia, ʻafio he potu kotoa pē ʻa e Laumālie ko e ʻOtua ia. Selemaia vahe 23, veesi 23 mo e 24. He ko au ko e ʻOtua pē koā ʻo e ofi, ʻoku ʻikai ko e ʻOtua ʻo e mamaʻo. ʻE lava ʻe ha tangata ke toi meiate au, ʻoku ʻikai te u lava mamata ki ai. ʻIkai ko au ʻoku ou fakafonu ʻa langi mo māmani. Folofola ʻa tautolu. ʻA ia, ʻoku ʻafio ʻa e ʻOtua. ʻIkai ngata pē Laumālie Māʻoniʻoni ʻene ʻafio he potu kotoa pē, ka ʻoku ʻafio foki mo e Tamai he potu kotoa pē. Ko e lau eni ko ē kia Sīsū, Mātiu vahe 28, veesi 20. Mou akoʻi e kakai kotoa pē ke nau talangofua ki heʻeku ngaahi fekau, ka mou manatuʻi, ʻoku ou ʻiate kimoutolu ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻA ia, naʻa mo Sīsū ne talamai ʻoku ou ʻiate kimoutolu he potu kotoa pē. Nau ʻafio ʻa e toko tolu tahaʻi ʻOtua he potu kotoa pē. Nau ʻafioʻi e meʻa kotoa pē. Sio, ko hotau ʻOtua, Saame 147 veesi 5. Ko hotau ʻOtua, ko ʻene fakakaukau ʻoku taʻemahakulea, pe ʻoku taʻefakangatangata ʻene fakakaukau. Saame 147 ia, veesi 5, ne ʻafioʻi e meʻa kotoa pē. Ko e lau eni ko ē kia Sione, ʻa e lau eni ʻa Sione ko ē ki he Laumālie, ko e lau eni, ko e lau ʻa e kau ʻaposetolo kia Sīsū, naʻa pehē, ko e meʻa ʻoku mau ʻilo ai ʻoku ke ʻafioʻi, ʻoku mau ʻilo ʻoku ke ʻafioʻi e meʻa kotoa pē, pea ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke ʻi ai ha taha ke ne toe fakafehuʻi kiate koe, he ʻoku mau tui ko koe kuo hoko mai mei he ʻOtua, ne ʻafioʻi e meʻa kotoa pē. Sio, hanga tatau pē ʻa Sīsū mo e Tamai, ʻoku nau ʻafioʻi e meʻa kotoa pē. 2 Kolinitō vahe 2 veesi 10 ki he 11, ʻa ia ko e ʻOtua ʻoku ne hanga fakahā e ngaahi meʻa kotoa pē ʻi hono Laumālie, Laumālie ʻoku ne hanga hakule e meʻa kotoa pē ʻo aʻu ki he ngaahi loloto ʻo e ʻOtua. He ko hai ʻoku ne ʻilo ʻa e fakakaukau ʻa e tangata ka ko hono laumālie pē? Pehē foki, ʻilo ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua ʻa e ngaahi meʻa ʻa hotau ʻOtua. ʻA ia, ko e Laumālie ʻo e ʻOtua pē, mo e māfimafi kotoa pē. ʻA ia, ko e fakamatala, ko e feinga pē ke fakahā kiate kimoutolu. Ko e ʻOtua, ko e toko tolu, taha e ʻOtua. ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOtua ʻe fiha? ʻE taha pē, ka ʻoku nau toko tolu. Sio ange pē ko e nima, toko tolu, taha e ʻOtua, nau ʻOtua kotoa pē, nau maʻu kotoa pē ʻa e anga ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke ngata pē ai ka ko ʻenau tui ko ē kia Sīsū Kalaisi, tui e Fakamoʻoni ʻa Sihova pe ko e Jehovah Witness, ko Sīsū Kalaisi ko e meʻa fakatupu pē ʻa Sihova, tatau pē mo e ʻāngelo pule ko ē ko Mikaele, ʻa ia naʻe fakatupu pē kimuʻa pea toki fakatupu ʻa māmani pea ko ia. Kapau ko ha ʻOtua ʻa Sīsū, ʻoku tui e Jehovah Witness ko e kiʻi ʻotua siʻisiʻi pē ia, ʻoku ʻikai ke tatau ia mo Sihova. Neongo nai ʻoku māfimafi pē. Ka talamai ʻe he Tohi Tapu kiate kitautolu ko e ʻOtua ʻa Sīsū. Mahino pē Sione vahe 1 veesi 1, kamataʻanga naʻe ʻi ai ʻa e Folofola, ko e huafa ia ʻoku ngāueʻaki ʻe Sīsū ʻi ʻitāniti ko e Folofola, toki fakahingoa ko Sīsū ʻi he tala ko ē ʻa e ʻāngelo kia Siosefa. Kamataʻanga naʻe ʻi ai ʻa e Folofola pea naʻe feohi ʻo tau mo e Folofola, pea ko e ʻOtua ʻa e Folofola. ʻA ia ʻoku hanga foki ʻe he Jehovah Witness ia ʻo liliukeheʻi e foʻi meʻa ko eni, tala ʻe nautolu ko ha ʻOtua ʻa e Folofola. Kae ko e anga ko ē hono lau ko ē kalama faka-Kalisi, kapau ʻoku talamai ko e ʻOtua, naʻe ʻi ai e ʻOtua, naʻe ʻi ai e Folofola mo e ʻOtua, pea naʻe ʻOtua, ko e ʻuhinga pē ʻoku nau tatau pē, ʻoku nau tatau pē ko e ʻOtua pē. ʻA ia, ko Sīsū ē naʻe ʻikai ke pehē ke toki ngaohi pē ia kamataʻanga, ka naʻe ʻi ai pē ʻi ʻitāniti. Hangē ko e folofola ko ē ʻa Sīsū ko ē ki he kau Siu ko ē fekauʻaki mo ʻĒpalahame. ʻA ia, Sione vahe 8 veesi 58, talaange kia nautolu, kimuʻa ʻia ʻĒpalahame ne u ʻi ai au. ʻA ia, ʻoku lau pē eni ʻe he Jehovah Witness tokua ko e ʻuhinga pē ia ki hono fakatupu ia kimuʻa he ngaahi meʻa fakatupu kotoa pē. Ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga pehē, he ko e ʻuhinga naʻe teu ke tolomakaʻi ʻa e kau Siu. Koeʻuhi naʻe ʻilo ʻe he kau Siu ko ʻene ʻuhinga, ko e tokotaha pē naʻe ʻi muʻa ʻia ʻĒpalahame. Ko e ʻOtua pē naʻe ʻi muʻa ʻia ʻĒpalahame. ʻA ia, ko e talanoa ia ko Sīsū Kalaisi ko e ʻOtua. Naʻe ngāueʻaki ʻe Sīsū ko ē e huafa ko au. Manatuʻi ko ʻEkisoto vahe 3 veesi 14. Ko e folofola ko ē ʻa e ʻOtua ko ē, Sihova kia Mōsese, ko hoku huafa eni kapau ʻe ʻeke mai ʻe ʻIsileli pe ko hai au, ko ko au, ko au ai pē. Sio, ko e taha e ngaahi huafa ʻo e ʻOtua, talamai ʻe he Jehovah Witness ia ko Sihova pē, ka ʻoku talaange ʻe he ʻOtua kia Mōsese, tala ki ʻIsileli, ko ko au, ko hoku huafa. ʻA ia ko e taimi ʻoku ngāueʻaki ʻe Sīsū ko ē, ko au pē ko e mā ʻo e moʻui, ko au pē ko e vai ʻo e moʻui, ko au pē ko e matapā, ko au pē ko e tauhisipi, ko e ko au, ko e huafa ia ʻo e ʻOtua. Ne ngāueʻaki ko e ʻOtua. Naʻe tatau tofu pē hono natula mo e natula ʻo e ʻOtua, Sione vahe 15, Sione vahe 5 veesi 18, ʻa ia naʻe talaange ʻe he ʻOtua, naʻe talaange ʻe he kau Siu kia Sīsū, ne maumauʻi e Sāpate, ne fakamoʻui ko ē e tangata ko ē naʻe nofo ko ē he veʻe vai taʻu ʻe 38. Talaange ʻe Sīsū, ko ʻeku Tamai ʻoku ngāue pē ia ʻo ki he taimi ni. Pea ʻoku ou ngāue pē mo au. Pea naʻe ʻilo ʻe he kau Siu, talaange ʻe he kau Siu ke lau ko ē veesi 18 pē, ko e ʻuhinga ia naʻe feinga ai e kau Siu ke tāmateʻi ia. Ko ʻene ʻikai ngata pē ʻene maumauʻi e Sāpate, ka naʻa ne ui ʻa e ʻOtua ko ʻene Tamai, ʻo ne lau ai ia ʻoku tatau mo e Tamai. Sione vahe 5 veesi 18. ʻA ia, naʻe ʻilo ʻe he kau ako ko Sīsū ko e ʻOtua. Sione vahe 10 veesi 30, mahino ʻaupito, pehē pē ʻe Sīsū, ko au mo e Tamai ʻoku ma taha. Sio, toko ua ē. Ko au ē, ko e Tamai ē, ka ʻoku ma taha pē. Ko e ʻOtua ko e taha e ʻOtua. Hepelū vahe 1 veesi 3, ko e ʻAlo, ko e malama ia ʻo e langilangi ʻo e ʻOtua. Pea ko ia, ko e tatau ia ʻo e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua. Sio? Ko e tatau, ko e malama ka ko e tatau ia ʻo e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ngata ai ka ʻoku ʻoange ʻe he Tohi Tapu foki e natula tatau ko ē kia Sihova, kia Sīsū. ʻAisea vahe 43 veesi 11, ko au ko e ʻOtua, pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ʻe fakamoʻui meiate au. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ʻe lau. Ko au pē ʻOtua, pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ʻe fai fakamoʻui, ka ko au pē. Talamai leva ʻe tautolu ʻe Taitusi vahe 2 veesi 13, ko ʻetau tatali ko eni ki he hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ko hotau fakamoʻui ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e talanoa ko ē ʻAisea vahe 44 veesi 24, ko e lea eni ʻa e ʻOtua ko homou huhuʻi naʻa ne ngaohi kimoutolu ʻi he manava. Talamai leva kiate kitautolu, Kolose vahe 1 veesi 16, meʻa kotoa pē naʻe fakatupu ʻiate ia, ʻi langi, māmani, meʻa hā mai, meʻa taʻehā mai, taloni, meʻa kotoa pē naʻe fakatupu fakafou mai ʻiate ia. ʻAisea vahe 6 veesi 1 ki he 5, manatuʻi e hiva e kau ʻāngelo, nau puna holo e kau ʻāngelo, vīsone ko ē ʻa ʻAisea, puna holo e kau ʻāngelo, pea nau pehē, māʻoniʻoni, māʻoniʻoni, māʻoniʻoni. Pea Talamai leva kiate kitautolu ʻe Sione vahe 12 veesi 41. Naʻe leaʻaki ʻe ʻAisea e ngaahi meʻa ko ia, he naʻa ne mamata ki he lāngilangi ʻo Sīsū. See? Kolose vahe ʻuluaki veesi 16, ʻa ia ko Sīsū naʻa ne ngaohi e kau ʻāngelo, mahino pē pea, meʻa kotoa pē Kolose vahe ʻuluaki veesi 16 naʻa tau sio ki ai ʻanenai, meʻa kotoa pē naʻe ngaohi ʻiate ia. Pea ko e kau ʻāngelo ʻoku nau hū kiate ia. Hepelū vahe ʻuluaki veesi 6. Folofola e ʻOtua ia, Hepelū vahe ʻuluaki veesi 6, ke lotu kiate ia kau ʻāngelo. ʻA ia ko e ʻOtua Sīsū, ko ha kiʻi ʻotua pē naʻe ʻikai ke, pehē naʻe ngaohi pē kimuʻa pea toki fakatupu e meʻa kotoa pē, ka ko e ʻOtua lau ʻitāniti tatau pē mo e Tamai. ʻA ia ko e ʻikai ke tui ki ai e Sihova Witness. Ko hono fā, ko e ʻikai ke tui e Sihova Witness ke hoko ʻa Sīsū ko e tangata. He tui e Sihova Witness ia ko Sīsū naʻe toki ʻaloʻi pē ʻi māmani. Pea ko e tangata ʻataʻatā pē ʻoku ʻikai ko e ʻOtua kakato, mo e tangata kakato hangē ko ʻetau ʻilo mei he Tohi Tapu. He ʻoku fakaʻikaiʻi ʻe he Sihova Witness ia ʻa e akonaki ko ē ʻa e Tohi Tapu. Talamai ʻe Kolose vahe 2 veesi 9, naʻe kātokātoa e ʻOtua ʻia Sīsū ʻo nofo sino. Sio? Ko e nofo sino e kātokātoa e ʻOtua ʻia Sīsū. Filipai vahe 2 veesi 6 mo e 7, neongo naʻa ne tatau mo e ʻOtua, ka naʻe ʻikai ke ne lau ia ko ha meʻa, ka ne fakamasiusiuaʻi ʻe ia, ne toʻo e anga sevāniti, sio, kei tatau pē mo e ʻOtua. Ka ne toʻo e anga sevāniti ʻo talangofua ki he mate, mate ʻi he kolosi. Ko hono huafa foki ko ʻImanuela, Mātiu vahe ʻuluaki veesi 23, Mātiu ʻImanuela, ʻuhinga ia, ko e ʻoku ʻiate kitautolu e ʻOtua. ʻA ia, he talamai kiate kitautolu ʻe Sione vahe ʻuluaki veesi 14, naʻe hoko ʻa Folofola ʻo kakano. ʻA ia ko Folofola ko ē naʻe ʻi ai he kamataʻanga ʻi ʻitāniti, naʻe ʻOtua, naʻe feohi mo e ʻOtua, naʻe hoko ia ʻo ʻai kakano. Pea ko ia ʻoku ne fakamatala e ʻOtua veesi 18. Sione vahe 10 veesi 36, naʻa tau lau ki ai ʻanenai, ko au mo e Tamai ʻoku ma taha pē. ʻA ia, ko ʻetau feinga foki eni ke mahino, ko Sīsū e tangata kakato, ʻOtua kakato. Naʻe ʻaloʻi ia ʻi he tāupoʻou ko Mele ka ko e tangata, ka ʻOtua kakato pē. Sione vahe 14 veesi 9 mo e 10, manatuʻi folofola ko ē naʻe fai ko ē ki he kau ako ʻe nau ʻeke ange ko ē ki ai kia Filipe, pea ne pehē ange, Filipe, kuo mou mamata pē kiate au, kuo mou mamata ki he Tamai. Sio? ʻA ia, ʻoku tau tui, naʻe hoko ʻo tangata e ʻOtua ʻia Sīsū. ʻOku ʻikai ke tui ki ai ʻa e Sihova Witness ia. Ko hono nima, ko e toetuʻu ko ē ʻa Sīsū mei he pekia ʻoku fakaʻikaiʻi ʻe he Sihova Witness. Koeʻuhi ʻoku nau pehē nautolu naʻe ʻikai ke toetuʻu e sino ʻo Sīsū. Ko hono laumālie pē ʻoʻona naʻe toetuʻu. Ka ʻoku lahi e ngaahi potu folofola ʻo e Tohi Tapu, siʻi feinga ʻa Sīsū ke fakamahino, ʻoku ʻikai ko ha laumālie ia. Ko e sino ia. Ko e sino ko ē naʻe tuku ki fonualoto naʻe toetuʻu mai e sino ko ia. Talanoa ko ē Luke vahe 24 veesi 39, ne pehē, sio kiate au, ko e nima mo e vaʻe, ko au eni. Ala mai kiate au koeʻuhi, ko e laumālie, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano kakano ʻoʻona mo hano hui hangē ko au. Kakano mo hui ʻa e toetuʻu, sino toetuʻu ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Luke vahe 24 veesi 39, ʻoku ʻikai ke tui ki ai ʻa e Sihova Witness ia. Sione vahe 2 veesi 19 ki he 21, ʻa ia ko ʻene lau ko ē, te u holoki e fale tapu, pea toe fokotuʻu ia ʻi hono ʻaho tolu. ʻA ia ko hono sino ia, naʻe holoki he pekia, ʻosi e ʻaho tolu, pea toe fakatoetuʻu foʻou pē hono sino, ko hotau fale tapu. Naʻa ne kai e meʻakai, ʻoku ʻikai ke fakamahino kiate kinautolu, ko ia moʻoni ia. Luke vahe 24 veesi 30, naʻa ne tokoto ki he tēpile mo kinautolu, ʻo ne toʻo e mā ʻo ne pakipaki. Ko ʻene hā mai ko ē kiate kinautolu ko ē veesi 42 mo e 43, naʻa nau ʻange ki ai e konga ika, pea ne toʻo ia ʻo kai ʻi hono lotolotonga. Naʻe ʻikai ko e toetuʻu pē hono laumālie, naʻe toetuʻu kakato hono sino. He naʻa ne kai, ko e sino toetuʻu ʻo Sīsū, kakano mo toto ka ko e sino toetuʻu fakalaumālie. Sio Sione vahe 21 veesi 12 ki he 13, naʻe fakaafeʻi ko ē mei tahi Kāleli, fakaafeʻi ko ē e ʻEiki ko ē nautolu ke nau ō mai ʻo kai. Pea naʻa nau sio ki ai, ne kai, ne toʻo e mā, pea ne ʻange kiate kinautolu, pea ne faitatau mo e ika, ko ē naʻa ne ʻosi teuteu ʻenau pelekifasi. Pea naʻe ala kiate ia ʻene kau ako, ʻene toetuʻu, Mātiu 28 veesi 9, naʻa nau ala kiate ia. Sione vahe 20 veesi 17, naʻa ne talaange kia Mele, ʻoua muʻa te ke piki kiate au. Naʻe ala Mele ka naʻe ʻikai ke piki ki ai. Kae kehe, ʻoku mahino ai kiate kitautolu naʻe toetuʻu ʻa e sino ko ē ʻo Sīsū, ʻikai ko hono laumālie pē, ʻikai ke tui e Sihova Witness ia naʻe toetuʻu ʻa e sino ʻo Sīsū. Ono. Ko e lau ko ē ke toe foki mai ko ē ʻa Sīsū ko ē mei he toe foki mai, ne toe hāʻele ʻangaua mai. ʻOku tui e Sihova Witness ia, ko e hāʻele ʻangaua mai ʻa Sīsū naʻe hoko taʻehāmai, invisible pē ia. Pea ko e hāʻele ʻangaua ko ē naʻe fai he taʻu 1914. Mou sio ki he faʻahinga tui, ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ʻoku anga fēfē ʻa e ʻalu hotau kakai ʻo piki ki he tui ko ē, nau pehē nautolu naʻe ʻosi hāʻele mai ʻa Sīsū he 1914. Ka ʻoku tala ʻe he Tohi Tapu kiate kitautolu, teʻeki ke hokosia e hāʻele ʻangaua mai ʻa Sīsū. Ngāue vahe 1 veesi 9 ki he 11, manatuʻi naʻa nau sio kia Sīsū ko ē heʻene hāʻele hake, pea talaange ʻe he ongo ʻāngelo ko ē naʻe hā mai, ʻe toe foki pē mai pē ʻa Sīsū ʻi he ʻao. Heʻikai ke haʻu fakapulipuli ʻa Sīsū hangē ko e meʻa ko ē naʻe tui ki ai e Souknisi, ʻe haʻu ia ʻi he ʻao ke tau mamata kotoa ki ai. Taitusi vahe 2 veesi 13, tau tatali ki he toe hā mai ʻa hotau ʻEiki mo hotau Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi, hotau ʻOtua mo hotau Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi. ʻE toe hā mai, ʻikai ke pehē ke taʻehāmai, hangē ko e lau ko ē ʻa e Souknisi ke toe foki mai Sīsū taʻehāmai. Pea te tau punakaki foki. Manatuʻi e talanoa ko ē, ko e meʻa ʻe hoko ka hāʻele mai ko Sīsū Kalaisi, tautolu kotoa pē ʻoku tau tui mo e kakai naʻe pekia tui kia Kalaisi, ʻe toe tuʻu nautolu, ʻe liliu kitautolu kapau te tau kei moʻui, ʻa ko e punakaki kotoa pē kitautolu. Koeʻuhi ke tau ʻalu hake ʻo talitali hotau ʻEiki he ʻatā, pea talamai te tau ʻiate ia maʻu ai. ʻA ia, ʻoku teʻeki ke hoko e meʻa, naʻe ʻikai ke ʻuhinga Sīsū ia, sio hangē ko e tui ko ē ʻa e Souknisi, talamai ia, tokua, ʻoku ʻikai ke, ko e meʻa naʻe hoko he taʻu 1914. Sio, ko e fuʻu mahe, fuʻu ʻea ʻaupito e loi ko eni ʻiate kitautolu. Ko ʻenau lau ko ē ki he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku tui e Fakamoʻoni ʻa Sihova ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ʻikai ko ha tokotaha ia. Ko e faʻahinga mālohi pē ʻo e ʻOtua ʻoku ngāue, ka ʻoku ʻikai ko e tokotaha. Ka ʻoku talanoa e Tohi Tapu ia ki he Laumālie Māʻoniʻoni ko e tokotaha. ʻOku ʻi ai hono ʻatamai, tapu mo ia, Loma vahe 8 veesi 27. Koeʻuhi he ko ia ʻoku ne hanga ʻo hakule hotau loto, ʻoku ne ʻilo ʻa e ʻatamai pe ko e loto ʻo e Laumālie. He koeʻuhi ko ʻene hūfekina kitautolu. ʻOku ʻi ai ʻene ongoʻi mamahi. ʻA ia ko e pehē ʻe Paula ko ē ʻEfesō vahe 4 veesi 30, ʻoua te mou fakamamahiʻi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e tokotaha ia, ʻoku ʻikai ko ha fuʻu faʻahinga mafai, fuʻu faʻahinga ivi pē hangē ha fuʻu faʻahinga mālohi pe ko e hā. 1 Kolinitō vahe 12 veesi 11, ko e Laumālie pē taha ko ia, ʻa ia ʻoku ne nofoʻi kitautolu kātoa he taimi ʻoku foaki meʻaʻofa ai. Ko Ngāue vahe 13 veesi 1, naʻe hanga ʻe he Laumālie ʻo ui ʻa Paula mo Panepasa pea ne fekauʻi atu. Sio, hangē pē ko hono fekauʻi atu ʻe he ʻOtua ko ē ʻa Sīsū, hono fekauʻi atu ʻe Sīsū e kau ako, naʻe pehē pē hono fekauʻi atu ʻe he Laumālie ʻa Paula mo Panepasa ki heʻena fononga ko ē naʻe fai. ʻOku ʻi ai ʻene fekau. Sio, ko Ngāue vahe 8 veesi 29, fekau ko ē naʻe fai kia Filipe, ʻalu ʻo heka ki he salioti ʻo e tangata ʻItiopea. Pea ʻoku ne fai hotau hūfekina, hangē ko Loma vahe 8 veesi 26, Laumālie ʻoku ne fai hotau hūfekina ki he ngaahi toʻe taʻemafa, fakamatalaʻi. Pea ko e toko tolu ia, toko tolu taha ʻi he ʻOtua, ʻoku lau ki ai ʻa Mātiu vahe 28 veesi 19. ʻA ia ʻoku mahino kiate kitautolu, ko e Laumālie Māʻoniʻoni ko e tokotaha. ʻIkai ngata ai, ko ʻenau tui ki he fakamoʻui, ʻoku tui e Jehovah Witness ki he fakamoʻui ʻoku maʻu he tui kia Kalaisi. Ka kuo pau ke te ʻalu kita ʻo kau honau siasi, pea te talangofua, ʻa ia ko e tui tānaki ke te talangofua ki he ngaahi tuʻutuʻuni fakasiasi, kau ai e meʻa ko eni ʻuhinga ʻenau ō holo ko e ʻū ʻapi. Ko e talamai ʻe he Tohi Tapu, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha tuʻutuʻuni fakasiasi te tau toe ʻai ke tau talangofua ki ai, ka tau toki maʻu e moʻui, ko hoʻo tui pē. He ko e lau ko ē ʻa Paula ko ē kia Pita ko ē, Kalētia vahe 2 veesi 16 ki he 21. Ka ʻoua mai ʻene ʻiloʻi, ko tautolu kotoa pē ʻoku tau fakatonuhia, fakatonuhia kitautolu ʻi he tui kia Kalaisi ʻo ʻikai haʻatau ngaahi ngāue. Pea ko ia, ko ʻetau tui mo kitautolu foki kia Kalaisi, koeʻuhi ke tau maʻu e fakatonuhia, ʻoku ʻikai ke toe kau haʻatau ngāue. Ko ʻetau tui, tatau ia ki hono fakatonuhia kitautolu. Ko e ngāue lelei, ko e fua e fakatonuhia ko ia ʻoku hoko heʻetau moʻui. ʻOku talanoa ki ai ʻa Taitusi vahe 3 veesi 4 ki he 8. ʻUhinga ʻe fakamoʻui pē kitautolu taʻe kau haʻatau ngāue, koeʻuhi fakatonuhia kitautolu ʻaki ʻene kelesi, ke tau hoko ko e ngaahi ʻea, tau nofo ʻamanaki ki he moʻui taʻengata. Pea ko ia, ko ʻetau moʻui ko ia, pea tau toki hanga ʻo tau fai leva e ngaahi ngāue lelei, ʻEfesō vahe 2 veesi 10. Tau fai leva e ngaahi ngāue lelei kuo tokateuteu ʻe he ʻOtua maʻatautolu. Ko e meʻa hono hiva, ʻoku lau ʻe he Jehovah Witness ʻoku ʻi ai e ongo kakai ʻe ua kuo huhuʻi. ʻA ia ko e ʻuluaki, ko e kakai fili ia, ko e toko 144,000, ko nautolu pē te nau nofo ʻi langi mo Kalaisi. Ko e toenga ko ē tautolu, lau nautolu ko e fanga sipi kehe tautolu. Tokua te tau nofo tautolu mo nofo pē tautolu ia ʻi palataisi ʻi māmani. ʻOku nau tui nautolu ʻe liliu ʻa māmani ʻo hoko ko e palataisi. ʻE ʻikai ke liliu ʻa māmani, ʻe fakafoʻou, ʻe tutu ʻo vela ʻo vai e meʻa kotoa pē, ko e meʻa ʻoku tau ʻilo ko e meʻa 2 Pita vahe 3 veesi 13. ʻE tutu ʻo vela ʻo vai e meʻa kotoa pē. Kae ʻomai ʻe he ʻOtua e langi foʻou mo e fonua foʻou. ʻE fakatupu foʻou e meʻa kotoa pē. ʻE ʻikai ke liliu ʻa māmani ko e palataisi. ʻA ia ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ia ko langi ko palataisi ia. Nau pehē nautolu ko palataisi ʻa māmani pē. Ka ʻoku tau ʻilo atu mei he tohi Fakahā vahe 2, ko palataisi ʻa langi. Koeʻuhi ko e feituʻu naʻe ʻalu ki ai ʻa Paula, ko e hangē ko 2 Kolinitō vahe 12, naʻe ʻalu ki Palataisi ʻo fanongo ai ki he lea, ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke nau lava fakamatalaʻi. ʻA ia, ko e meʻa pē ʻoku totonu ke tau ʻiloʻi. ʻA ia ko tautolu kātoa ko eni te tau ʻi heli kitautolu. Ko e toko 144,000 pē ia te nau ʻi langi mo Sīsū. Ko e anga ia ʻoku fakatonulea ke nau lau. 10, tokua ko e laumālie ia, ʻoku ʻikai ke ha meʻa ko e laumālie, ʻikai tau lau, ko e laumālie kotoa pē ʻoku matelie. ʻA ia ʻoku nau pehē ko e laumālie ko ē ʻiate kitautolu, ko ʻetau mate pē te tau ʻosi ia meiate kitautolu. Ko e talamai ʻe he Tohi Tapu ʻoku hoko atu e laumālie. Hangē ko e laumālie ko ē ʻo e kau maʻata ʻi Fakahā vahe 6 veesi 9 ki he 10, nau tangi ʻi lalo ʻōlita ke fai honau fakahaofi. ʻOku talanoa ʻa Sīsū ki he laumālie ko ē ʻo e kakai taʻetui, ʻe telī nautolu ki heli, pea te nau vela ʻi heli. ʻA ia ko e, ka kitautolu e laumālie ko ē, tautolu e kakai ko ē kuo tui, te tau fiefia kitautolu he fiefiaʻanga hēvani, he tau tuku folau atu hangē ko e lau ʻa Paula Filipai vahe 1 veesi 21 ki he 23, ʻo nofo mo e ʻEiki. So ko e meʻa hono tahataha leva, ʻoku ʻikai ke tui e Sihova Witness ia ki heli. Koeʻuhi ʻoku nau pehē nautolu ia tokua te mate pē kita ia pea fakakaʻanga kita, annihilate pē kita ia. ʻOku ʻikai ha feituʻu ia ke ʻalu ki ai e kau faikovi ke hangē ko e tala ʻa e Tohi Tapu. Talamai ko Mātiu vahe 25 veesi 41 mo e 46. Nautolu ko ē te nau kapusi kinautolu mei he ʻao ʻo e ʻOtua. Te nau vela ʻi heli, ʻi he afi taʻematāmateʻi kuo teuteu maʻa e tēvolo mo ʻene kau ʻāngelo. Mātiu vahe 5 veesi 41 mo e 46. Sito vahe 7, talanoa ki hono tutu ʻo Sōtoma mo Komola, fakatātā ia ʻo e tautea ʻe fai ki he fakasōtoma. Fakahā vahe 14 veesi 11, ko e kohu ko ē ʻo e fakamamahi ko ē ʻa e kakai ko ē ʻi heli, ʻe ʻikai ke ʻi ai ha mālōlō maʻanautolu he ʻaho mo e poʻuli. ʻA ia, ʻoku ʻi ai e fakamamahi taʻengata ia ki he kakai taʻetui ki he ʻOtua. ʻA ia, ʻoku ou fakaʻamu pē ʻe tokoni, te tau toe hoko atu pē ʻetau fakamatala e meʻa ko eni. ʻOku ou fakaʻamu ʻe tokoni ke mou ʻilo, ko e ʻuhinga eni ʻoku totonu ke tau lau ʻetau Tohi Tapu. Ko hono ʻuhinga eni ʻoku totonu ke tau afe. Tukuange ʻetau fānau ke ō pē ʻo ako hakahaka, action song, pe kae akoʻi nautolu ʻetau Tohi Tapu. Koeʻuhi ke fakahaofi kinautolu mei he ngaahi tui hala ko eni, hangē ko e Sihova Witness. ʻEiki, tokoni mai ke pehē siʻemau moʻui mo homau fānau, Kalaisi homau Fakamoʻui.